If it's on top, we're surely playing it. Providing you with all the top trance DJ mixes. This is Trance Tremors Radio. Ikaze muri Showbiz Live, wowe Kasas Today yateguriye amakuru y'imyidagaduro ugiye kugezwaho nanjye Nore mu mfura Silent Fire at your mind a billion African Black Dreamer Boy Yambii Joy Speaker Boy alone to make a road up to Carlos Jimospa Fit antagonist. Don't sleep when you gala him, hug life for Zion alone. Amakuru yo ku itariki 17 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka wa 2024 iwacu mu myidagaduro agiye kwibanda kuri izi ngingo zikurikira. Ubuyobozi bw'Intore Entertainment bwemeje ko Ruga agiye gutaramira i Kigali mu gitaramo Rev Up Experience giteganyijwe ku itariki 28 z'ukwezi kwa 12 muri uyu mwaka wa 2024 ndetse kandi ni mu gihe hitezwe ko Victor wo muri Nigeria nawe azaza mu gitaramo Rev Up Experience. Naho ku munsi w'ejo Minisitiri utuma twishima yijeje Bruce Melody kwitabira igitaramo cye afite giteganyijwe ku itariki 10 ukwezi kwa mbere muri uyu mwaka wa 2024. Ni igitaramo cyiza cyane Bruce Melody azasogongerezamo abakunzi be n'abafana be kuri album ye nshya yise Colorful Generation. Naho Steve Harvey umunyamakuru ukomeye cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika akaba umukinnyi wa filime ndetse akanabifatanya n'urwenya abinyujije mu kigo Birt Lyric yasinyanye amasezerano y'ishoramari n'urwego rw'igihugu rw'iterambere RDB ku mushinga ukomeye afitiye abanyarwanda cyane cyane urubyiruko. Naho Bulldog na JC indabayihubujeho bongera umwitozo bari mu itsinda ry'abaraperi bakomeye bazakina uzahuza abaraperi nyarwanda n'abanyamakuru ba siporo. Naho mu gihugu cya Uganda turi basange umuhanzi Jose Chameleone niba utamwibuka neza uribuka indirimbo yigeze gusohora yo kuri album ye yise Forever, yari indirimbo nziza cyane aho yategetswe n'abaganga kugabanya inzoga niba yifuza kuramba ku isi. Izo ni ingingo z'ingenzi amakuru yacu yo ku itariki 17 z'ukwa 12 muri uyu mwaka wa 2024 ari buze kwibandaho. Stay awake, ndaje mu makuru y'imyidagaduro ku buryo burambuye. If it's on top, we're surely playing it. Ikaze mu makuru ku buryo burambuye, ryoherwa n'ibihe dutaramane. Ubuyobozi bw'Intore Entertainment bwemeje ko Ruga wakoze indirimbo nka Girlfriend, Snapchat, Asiwaju, Bounce n'izindi zigiye zitandukanye agiye gutaramira i Kigali mu gitaramo Rev Up Experience. Ni gitaramo giteganyijwe ku itariki 28 z'ukwezi kwa 12 uyu mwaka. Ni mu gihe kandi Victor waririmbye Soweto, Jolene, Clementa mu marushanwa agiye atandukanye nyafrika. Bitezwe ko mu minsi mike hari butangazwe itariki azazira mu gitaramo Rev Up Experience muri BK Arena azataramiramo abakunzi be n'abafana be muri rusange. Naho ku munsi w'ejo Minisitiri w'Urubyiruko no guteza imbere ubuhanzi Dr. Utuma twishima Jean Paul Abudara abinyujije mu butumwa yahaye Bruce Melody ku rubuga rwe rwa X yijeje umuhanzi Bruce Melody kuzitabira igitaramo cye. Biteganyijwe ko Bruce Melody ari igitaramo azasogongerezamo abakunzi n'abafana be kuri album ye nshya yise Colorful Generation, aho abazakitabira bose bazabambaye umukara bambaye neza cyane batayemo. Ni igitaramo kizabera muri Kigali Universe. Ni ku gicamunsi cyo kwa mbere tariki 16 z'ukwa 12 uyu mwaka urwego rw'igihugu rw'iterambere rwasinyanye na Steve Harvey amasezerano yo gushora imari mu Rwanda abinyujije mu kigo cye yise Birt LLC. Aya masezerano yashyizweho umukono n'umuyobozi mukuru wa RDB Francis Gatare mu izina ry'u Rwanda. Naho Steve Harvey we yasinye mu izina ry'ikigo cye cya Birt LLC. Ndetse kandi na amasezerano azibanda mu kongerera ubumenyi abari muri industry ya sinema, itangazamakuru, uburezi, ubuzima n'ubukangurambaga bwo kwita no gusigasira ubuzima. Ndetse kandi nyuma y'ibi ngibi hazashyirwaho ikigo cya Merit Education. Steve Harvey asanzwe ari umunyarwenya ukomeye cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umunyamakuru uyobora ibiganiro bikomeye ku mateleviziyo ndetse akanabifatanya n'umwuga wundi akora wo gukina filime n'indi mishinga asanzwe akora ku ruhande y'amabizinesi agiye atandukanye. Steve Harvey nyuma y'iminsi yaramaze asura u Rwanda mu minsi ishize nibwo yahishuye ko ari kwiga ku buryo yabyaza umusaruro amahirwe y'ishoramari ari mu Rwanda akahakorera ibikorwa byaha abantu benshi akazi. Yongeyeho amagambo akomeye agira ati
mukwiriye kwita ku bakiri bato kuko ari bo ejo hazaza. Arongera ati urubyiruko ni abantu bafite mu mutwe ho gutekereza no guhanga udushya. Naho mu baraperi barimo Jesse na Bulldog bakajije imyitozo y'umupira w'amaguru aho bari kwitegura umukino uzabahuza n'abanyamakuru uteganijwe kubera kuri Canal Olympia ku itariki 17 z'ukwezi kwa 12 uyu mwaka ku isaha ya saa 10 z'umugoroba. Icyo gihe nibwo match izatangira, uzaba habaye urebe Bulldog na Jesse ukuntu bakina agapira, uburyo bagacongamo, dore ko cyane bakajije n'imyitozo uko biri kose biteguye gutahana tsinzi y'umupira uzabahuza n'abanyamakuru ba siporo mu gihugu cy'u Rwanda. Hirya gatoya y'imbibi z'u Rwagasabo, umusore bita AMAKURU, umuhungu wa Jose Chameleone wamamaye cyane, yahishuye ko abaganga bamenyesheje umuryango w'uyu muhanzi ko ashobora kutarenza imyaka 2 agihumeka umwuka w'abazima. Kubera iki? Kubera uburwayi yatewe no kuba yaranyoye inzoga nyinshi zikabije. Uyu musore AMAKURU yabinyujije mu mashusho y'iminota 6 n'amasegonda 31 yasangije abamukurikiranira ku rubuga rwe rwa Instagram. Yavuze ko ise Chameleone wamamaye mu muziki wa Uganda ahanganye n'indwara zafashe inyama zo mu nda bitewe n'ubwinshi bw'inzoga yanyoye, ndetse kandi asobanura neza ko abaganga babwiye ise ko akwiriye kureka inzoga akazizinuka kuko izi ndwara zamwibasiye zishobora gutuma ahatakariza ubuzima. Ngayo nguko yari amakuru yo ku itariki 17 twaguteguriye. Ni Kasas Today iba yaguteguriye hirya no hino yakuzaniye amakuru agiye atandukanye by'umwihariko yo mu Rwanda ndetse no mu mahanga, warangiza ukayagezwaho n'umusore mwahuranye Intore mu mfura Silent Fire at your mind na Billion African Black Dreamer Boy Yambii Joy Speaker Boy alone to make a load of to Carlos Jimmy Super Fit antagonist. Don't sleep when you got him. Hug life for Zion Malone. This is if it's on top, we're surely playing it. Providing you with all the top trance DJ mixes. This is Trance Tremors Radio. Waka waka, era. Waka waka, era. Waka